Karbi Lo Charli Asong amephu Simeon Rongphar KSA amephu pen sunsi MAC kethurji aphan kachesik. Alangli MAC kethurji alam penang an arni pen rat angno chethangklupsi dolo. Mantuni mantuni ke alangliphan BJP along kachepa-okdunsi BJP pensi MAC kethurji alam ta nangklang. Mantuni mantuni ke songve pensi kethurji puta chethanglo. Dihu isi non kedobom KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ahir ingtangrak ingtangrak alamthe sitame karbokdun kachesongdun abangphu ajok alangliphan social media along inut banghini atum kememe henono alam sitame karbokdun padolo. Tangte Simeon Rongphar MAC kangvai along chepatedunvekpo ma? Jongsi chepatedun pulote non kedobom KAAC EM Jagat Sing Engti aphan parem unji ma? Lapen MAC thurdunji pulote KSA amephu arpu pen komantulo kesunpo? Jongsi MAC thurdun pulote Article 244A aphan ardi ko-ansi piponji? Lapen alangli kopi asong pensi MAC kethurdunpo? Lahei angton alam pini nanglitum Malong News along long-ikji. Labangso alamthe akaprek adim longle jasemet Malong News alongsi lahei aputhak klardak pen nanglitum longpo. Tangte nelitum Hanjanglangso apherangke Rajibson Rongpi ahin pen kevan abirta le lang-iklonang. Nangli election kethurvekpo, tangte election jongsi thurdun pen, by election jongsi nangli haidundet pote Hemprek aphan kachesong ko-an ardi pi-ikji? Election thurdunvekpo pu ke lake non ke nanglisi nangkarju. Lapen ke haivekpo pu ta lake nanglisi nangkepu, lasi haidunlo ta me-ong chot, thurdun ta thurdunlo lapen haidundetlo ta lake me-ong chot lahe. Tame Karbi Anglong along Hemprek kehang aphurkimo ke damtang 1986 pensi Hemprek kehang movement ke vanglo, lapen pini arni an seme lake ingtontelang. Nelitum Karbi Lo Charli Asong tame 1985 Chokihola a-conference along pensi seme dengponlo je 244A mate autonomous state longle tik ta abangke nelitum kachesong ingtonte. Lasi laso kachesong abangke mantuni abangke ame bihek ahut ta do tahai. Komai abangke mantuni abangke ame kar-u ahut ta do tahai tame kachesong abang ingtonte dolo pulo tangte itum akemang abangke chunvekji lapen neli Lo Charli Asong along dotik ahut tame ongdung atum ke nangcherapdun abang dolo lapen un-an itum klemponlo, lason thaksi kevangjilang arni nohok a-platform le neli do pusitame neli khei apharman karjap abangke neli ingtonponpe. Tangte nanglitum mei kedobom ahut mate meeting haihui nanglitum rong alom kelutbom ahut asong kaprek kaprek pen ta nangchepa-okdun ason chethekpon long do-ik ma? Song kaprek pen nangchepa-ok pu abangke neli nangchepa-okdun pule pu ta chok, nangchepa-okdunde pule pu ta chok, athema non abangke nelitum ke, nelitum asong ke lahenlo pule itum kepudam na kalilang. Amatsi BJP pen nelitum along nangkejoindun, komane Congress pen nangkejoindun, bata nelitum non abangke ningjeponpe seme. Nelitum Sarupathar along abangke non ke nangli ke BJP, nangli ke Congress, nangli ke APHLC pu kachipu nangji apor ta kalilo. Non abangke itum chingrumpet pensi Sarupathar aphan abangke kapachelarji aphan abangke klem nangpo, lasi nelitum abangphutin aphan tame komane BJP along dokok tahai, komane along Congress along dokok tahai, komane ke kaprek kaprek a-parties along dokok tahai. Tame non apor jasemet pet Sarupathar arat atum kachini abang lahenlo. Itum party pu chijongbomlo putangte ilitum ning kedokde abangsi nanghaibompo, nangchari longbompo, itum abangke paphibompo, lasi party itum aphan neli heno pudamde, tame non amat ke Sarupathar along abangke itum ingvai pamekasi bang ajok aphan tame parjap nangpo. Hala henlo. Dihu isi KAAC atum aphan kechokche along kejongdun kachesong asong jam mate KSA amephu Simeon Rongphar kevangji MAC kangvai along Sarupathar ahavar mate a-constituency along thurdunvek pu pangthek cheklang pamelo. Sarupathar along non kedobom KAAC EM Jagat Sing Engti batai pho haidet anta Sarupathar arat aphan ajat alang thekthe, kachingthur amovan thekthe pu akoi pisi MLA keman ahut batai ko-ansi Assembly along Karbi Anglong aputhak lamthe karjudunlo puta lamthe nangchepaklangdun. Alangli KSA keklem ajir dingpiklo, lasi KSA along kedover heno lapen kai-arjon keklemno pu ningjeponsi KSA amephu arpu penta kesunji alamthe chinidun long phri phrilo. Alangli Sarupathar ahavar arong arong kelut pangchengsi rong arat pen non kevangji a-MAC kangvai ahut ke ahokpet aphansi ingvaidun nangji pu rong arat pen chethan chimumponlo puta lamthe nangchepaklangdun. Lapen rat atum aning dokde pulote non kedobom EM Jagat Sing Engti aphan ke paremvek nangkokpo puta lamthe nangchepaklangdun. Lapen alangli BJP dunpo mate arlo kedun-etlo pu alam kachethang alam nelitum apherangke pen karju ahut nangchethakdun ke lake kachethangthap alam lapen ahok kali pusi lamthe nangchipidun. Lapen thu ningkan 25 ajat klemkle MAC Jagat Sing Engti aphan ke rat atum non aphoi ke panemvekpo puta Simeon Rongphar ahin pen lamthe nangchepaklang. Mek kepaprangji aphansi nelitum rong arlo kedam. Lasi majok aphan le vote pi sitame, mo neli thur pusi neliphan sitame ba akaprek aphan sitame vote kipi abangke alangli mena komat aphansi kipi ma, labangke matha pame kap pensi vote pinangji. Keme aphan matha pensi vote pinangji pu pensi itum arong rong dam pen lamthe kethan dam. Tangte nangli KSA maiphu ta do-ik bomlang. Tangte KSA pen ke kachepadi lo ma, mate KSA ke klemkle-iklo pu alo matha? Karbi Lo Charli Asong ke neli ningkan 11 po penang an ke neli 2011 pen non 2022 anlo. Lapen ke Karbi Lo Charli Asong neli ha Diphu Govt College kacharli ahut pensi neli branch dengdun pen 2016 aningkan abangke Thangthang achiklo 15 arni abangke neli maiphu arpu tame neli dengdunlo. Lapen ke KSA along neli ning ajakong do-an pen, ok ajakong do-an pen pini arni sitame neli klem unbomlo sitame KSA along abangke neli kai arjonsi keklemji pu abangke neli mena kachematha dam matha lake chokche, isi aporsi KSA along ke abangphutin atum tame dak klem choji tame kachesong abangke nahok along le do sitame kachesong abangke ingtondedetlo pu tangte lake kemelo. Jongsi election thur-ikji lapu tangte nangli kopi asong pen-iklo? Non mat ke neli ke Karbi Lo Charli Asong si neli ke president mena. Lapen ke neli non mat ke majok asong tame neli kacherapdun ave. Ajahak atum non malom social media along pulo amuk lake Congress alongsi ticket kehangji, amuk BJP alongsi ticket kehangji pu alam tame klang. Tame Sarupathar arat aphan neli chiningri abangke lahenlo. Komat aparty si thurji ma, komat aphansi vote piji ma pu mathathe aphrang abangke abangphutin Sarupathar arat atum sitame neli vote pilo pu tangte nelitum arong tovar longpo, neli vote pilo pu tangte sorkar pen nangkele an avarsai longlappo, neli vote pilonglo pute sakori longpo pu halaso abangsi itum matha nangji. Non abangke theklonglo, non malom election nangtebokbomlo masi kaprek kaprek atum non malom rong vang pen sai kacheklem ington vangve pinpin. Lasi lason apor ahut abangke BJP tho, Congress tho, kaprek kaprek pu mathathedet pen jasemet pen neli Sarupathar aphan neli matha vong masi neli pini abangke lam kaningje. Lasi Sarupathar arat aphan neli chiningri ingtung abang lahenlo. Nangtum avote epak ador, nangtum ador chepedovek nangji. Pulo tangte Jagat Sing Engti MLA dobom ahut phong ko-anlo assembly along lamthe kaningjedun. Theklongle. Non Doctor Jayanta Rongpi pu tangte alang 12 bosor MP keman pen abangke Delhi Parliament along abangke 387 times Parliament along lam ningjedun. Pute non Jagat Sing Engti ke 15 years an MLA dodet pen aphi tame iti bak ta ase opposition MLA hoi pen assembly along lamthe kaningjedun ave. Apotsi ningkan 15 alang opposition a-role kedo ta alang thekthedetlo. Lapen ningkan 10 non EM dokok aphi tame alangli Sarupathar arat aphan abangke mesen kachingthur avarsai tame pithekthedetlo. Le example neli pipo, non malom Dode Sangse rong alom tovar kasemar. Tovar kasemar ta JCB pensi sur-et. Sarupathar arat abangke non abangke puloma JCB pen kesur chora tovar le kar-i kalilo. Netum ta black topping atovar si kar-ilo, pitch road si kar-ilo, interlocking atovar si kar-ilo. Tame non mata Jagat Sing Engti along a-mindset along abangke non tame ne JCB pasur dam phrui phruilo pu tangte vo nangjokpo, mo barikha ahut abangke pachitu daling pachitu nang. Lasonsi kamatha benak pusi neli rat atum alongsi non abangke adaito dokoklo, si rat atumsi ning dokde pute perempo, lake neli le parem nangji pu alamthe kalilo. Tangte nangliphan social media along inut banghini atum pachethang, Simeon Rongphar ta BJP kedunpo pu alam. Laso aphuthak nangli pipu-ikji? Lake bang hala kapachethang atum masi arju nangpo. Kopi a-evidence kedo mesi la kaningje ma, lake alangtum a-chapter lo he. Neli ning kehang lapen non mat neli duty abang lahenlo, non thu election abangke Sarupathar arat aphan tame mane pachini pame kaingtung dungche, nangli vote pilo pu tangte kopi aphansi vote pi ma ke, hala abangke alangtum chini pame kanangji. Majok aphan le vote pi tame alangtum ning kachethe mesi vote pi nangji pusi itum arong arong netum dambom, lapen itum abangke lake dambomji lang mo election si tik tak abangke. Lasi netum la klembom ahut, komat itum kaprek kaprek nangkepu abangke hala netum chinine, lapen itum lake netum matha ta matha ponpe, netum non kamatha abangke Sarupathar arat chelar nangpo, Sarupathar chingthur nangpo, lapen Sarupathar ta name ahok atovar si dam nangpo, halasi neli nangtum apimilo. Jongsi election thur-ikji lapu tangte nangli kopi asong pen-iklo? Non mat ke neli ke Karbi Lo Charli Asong si neli ke president mena. Lapen ke neli non mat ke majok asong tame neli kacherapdun ave. Ajahak atum non malom social media along pulo amuk lake Congress alongsi ticket kehangji, amuk BJP alongsi ticket kehangji pu alam tame klang. Tame Sarupathar arat aphan neli chiningri abang ke lahenlo. Komat a-party si thurji ma, komat aphan si vote piji ma pu mathathe aphrang abang ke abangphutin Sarupathar arat atum sitame neli vote pilo putangte nelitum arong tovar longpo, neli vote pilo putangte sorkar pen nangkele an avarsai longlappo, neli vote pilonglo pute sakori longpo pu halaso abang si itum matha nangji. Non abang ke theklonglo, non malom election nangtebokbomlo amatsi kaprek kaprek atum non malom rong vang pen sai kacheklem ington vangve pinpin. Lasi lason apor ahut abang ke BJP tho, Congress tho, kaprek kaprek pu mathathedet pen jasemet pen neli Sarupathar aphan neli matha vong amatsi neli pini abang ke lam kaningje. Lasi Sarupathar arat aphan neli chiningri ingtung abang lahenlo. Nangtum a-vote ipak ador, nangtum ador chepedovek nangji. Lasi nangtum komatne tangka maha nangkepi pen, komatne nangkether nangkeha pen, komatne nangtum nangkebai pen abang ke vote pipedet nangji pusi neli pini nangtum apherangke hoi pen neli rat aphan pachini ingtung. Tangte non dak Sarupathar constituency along kedobom education EM Jagat Sing Engti aphan nangli parem unji pu ko-an ningje thedo? La abang ke neli le keparem chotni pu abang kalilo. Jongsi alangphan rat atum aning dokdelo pute rat atum si alangphan ke paremdetpo. Alang ningkan 25 lo, MLA ta lo, MAC ta lo, non EM lo. Si penang an along alang ningjeje ne ningkan 25 sitame ningkan 15 ke neli ke pulma opposition loksi kedo amatsi rat aphan thang akam tame cherappi thekthedetlo pusi kipu sitame neli as a president Karbi Lo Charli Asong pen alangliphan kipu kangtung mate karju kangtung abang lahenlo. Alang ningkan 25 alangli MLA dolo. Ahok lo alang abang ke ruling along dode, opposition si do. Ta opposition atum a-role abang ke ese